Mi nombre es Juan Pablo Culazo, nací en Montevideo, en Uruguay, en 1986 y soy ciego desde mi nacimiento. Hace 13 años que me especialicé en grabar los sonidos de la naturaleza. Ahora estoy en un lugar que realmente es muy complicado para mí. El sonido de la ciudad es muy intenso y ahí quien siempre me salva es mi perra guía Rania, que me acompaña hace casi ya 7 años. Estoy aquí en Montevideo, en una ciudad extremadamente ruidosa, pero donde a mí me gustaría estar es en el campo, grabando sonidos. Hay muchísimos lugares que me gustan mucho. Uno de ellos, sin lugar a duda, está en Brasil, que es el Bosque Atlántico. Cuando estoy en el Bosque Atlántico, yo intento capturar la esencia del lugar. Y la esencia del Bosque Atlántico es la gran variedad de aves. Una variedad de aves que no hay en muchos lugares del mundo. Y el Bosque Atlántico está tan amenazado, está desapareciendo tan rápido, que registrarlo para mí es una alegría. Yo nunca tuve realmente una idea de lo que era la forma de las aves. Siempre creí que las aves que cantaban de forma más vistosa eran más bonitas, con plumajes más coloridos, y las que cantaban más tímidas eran aves más discretas. Pero una vez, cuando fui al Museo de Historia Natural en Uruguay, me mostraron las pieles de las aves. Pude descubrir entonces que aves que tenían plumajes muy coloridos no cantaban tan bien como yo me imaginaba que lo harían. Y aves más discretas, menos coloridas, tenían cantos más bonitos. Uno de los momentos que yo más disfruto es la noche. Uno de los cantos que para mí representan la noche es el del urtaú. Es un sonido muy intenso, muy musical. Más bonito mi dolor, para darte la mentira de un pasar. Fue delante de un piano que comencé a memorizar los sonidos de las aves. Notas, escalas, acordes y arpegios me ayudaron a grabar miles de cantos. El primer sonido que imité en el piano fue el del venteveo. Era un ave muy fácil de tocar. Hoy en día no puedo todavía vivir de mi trabajo de grabador de sonidos de naturaleza. Es mi sueño que un día eso se torne realidad. No me imagino haciendo otra cosa. Un día va a llegar. Ponemos aquí la máquina. Ahora sí, el grabador. La primera vez que escuché hablar de la Antártida fue cuando tenía 12 años, cuando vi un documental que mostraba la expedición de Scott y Amundsen. Yo me dije a mí mismo que un día iba a estar en aquel continente.
Para mí el sonido es una pasión, mucho más cuando lo grabo en la naturaleza. Los desafíos son muy grandes, es una situación que no puedo controlar. En realidad todo sonido que yo grabo para mí es como una especie de regalo que la naturaleza me da. Bajar del avión, pisar el suelo antártico y ser recibido por el comandante de la base chilena y el comandante de la base uruguaya de forma tan calurosa, me da la impresión, en la Antártida todos somos amigos. Es en un Carrier y al llegar al suelo de la base uruguaya, con mis manos tomar la nieve del suelo, aplastarla, apretarla, sentirla. Siempre me gusta tocar la nieve, es algo que me fascina, tengo una fascinación especial por la nieve. Y finalmente estoy pisando la nieve del suelo antártico, ya ansioso para que se inicie esta campaña del registro de los sonidos. Mi perra guía Rania se quedó en Montevideo y el que me acompaña a este trabajo de campo es mi padre. Yo de una montaña que hice una acantilado muy fuerte y una vuelta, Sí, una baliza allá arriba. a la que van a reparar mañana. van a dice. reparar. Sí. A mí siempre me gustó la nieve, es impresionante porque es suave, ¿no? Y pelotas como esta que fueron hielo, pero se pueden ir deshaciendo de a poco, se pueden ir, digamos, haciendo polvo. El viento ya disminuye la velocidad, puedo escuchar el mar y la verdad que en este lugar me siento totalmente en paz. Sentado en esta nieve con esos gaviotines, el sonido de las olas. No necesito realmente más nada. Estoy a 3.000 kilómetros de Montevideo, en la base científica Artigas, que está localizada en la isla Rey Jorge, en el archipiélago de la Shetland del Sur, en la península occidental antártica. Y es aquí donde estoy realizando mi trabajo. No creo ser un artista en la definición de la palabra. Para mí el artista en realidad es la naturaleza y yo capturo esos momentos. El escuchar el sonido de las skuas. Los elefantes marinos. De los pingüinos. Mi misión en realidad es que esos sonidos invisibles sean visibles para todos.
Esta parábola que tengo en la mano es extremadamente importante para grabar en la Antártida. Los sonidos aquí precisan de ser grabados con una fidelidad muy grande, están a grandes distancias y el mejor implemento que puedo utilizar es una parábola Telinga. Sin lugar a duda, la calidad del sonido es excelente, es prístina. Lo que uno precisa para realmente escuchar es tener la conciencia de que hay un mundo más allá de la visión. Es decir, tener la capacidad de entender que el mundo no se restringe apenas a los ojos. A partir de ese momento, cuando realmente existe esa conciencia de que los 5 sentidos pueden ser utilizados de la misma forma, las personas van a poder realmente escuchar, saber lo que pasa alrededor sin tener la necesidad de estar viéndolo. Mi misión en esta campaña en la Antártida es registrar todos los sonidos posibles. Los sonidos que están abajo del agua. La capacidad de escuchar la tenemos todos, solo que la gran mayoría la tiene dormida dentro de sí misma. Es una cuestión de permitírselo. Cuando en 2003 Santiago Claramunt me dio el grabador y el micrófono e hice mi primera grabación de un martín pescador, creo que ahí me di cuenta que nací para hacer esto, grabar sonidos, divulgarlos, difundirlos y mostrarle al resto de personas que es posible disfrutar de cualquier tipo de paisaje sin la necesidad de ver.